Pilchin. Dapat may t-shirt. Yan na. Ako makita ko sa ikaw. Ang gumalaw, out ha? Ano Tama po? ka. Sayaw, sayaw! Ay, yeah. Yan mo muna yung trapo. Hello, birds. Try oh. Galaw, try oh. Oh, si Troy. Papay naga. Uli, tigil, tigil. Ah, budot si Troy. Parang walang gusto matalo ah. Pahinga muna si mama, pahinga. Ayaw ko na. Ay, matindi. Si Troy ga. Gumagalaw si Wala. Sige, last chance. Wala. Parang wala. Ay, si Troy ga. Kaka. Out, that's back, back. Bye, Mac. Troy. Ma, kampihan mo muna si Kinkin. Uy, ano? Daya si Troy eh. Tanggapin mo na, Try! Pakinggan nyo muna. Pakinggan mo na. Try! Try! Ana! Try! Ay, sa... Hoy, Troy! Walang palakat, Try! Walang palakat! Tikat! Ah, madaya! Madaya! Tikat! Hindi masayaw eh. Ah, siyempre na naman! Aka na, Try! Aka! Talo, Try! Troy, alis ka na dyan. Tapos ka na eh. Huwag hawakan niyo upuan, kid. Troy, alis ka dyan.
Sige na, kit na. Kaya, may video ha. Walang daya Dito ko ha. na! Nag-out out talaga. Ulit na tayo. Out agad. Ah, Out na. final. Out. Ano? Pepe! Hooray! Pepe. Hooray! Pepe! Hooray! Pepe. Hooray! Pepe! Ah! Bye, Kit. Tama naman ah. Ah, hindi, mali. Okay. Alis na, Kit. Hooray! Pepe! Oray. Pepe! Oray. Why something please? Oh, tatlo na. Tatlo na lang sila. Dito, Bigay. Ang galing dito ito ah. Puro huri kasi. Hooray! Pepe! Hooray! Ah, ganun. Ay, tama, tama. Nag-upip ka, di ba? Sige, ulit, ulit, ulit. Tama, tama ka. Ulit. Hey! Okay. Ulit. Hindi ka nakasali. Hindi na try. Dalawa na sila. Talo ka. Di tatanggap ng pagkatalo eh. Delikado to maging kandidato. Out ka na ha. Maril na lang to bigla. Out ka na. Sige, pero di natin sali sa bilang. Ah, sige, sige. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hep hep. Hooray. Hindi, doble kasi, doble. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Tama, tama, hooray. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hep hep. Hooray! Hep hep. Hooray! Hep hep. Bilisan mo yan, bilis. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray! Hep hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray! Out ka na kasi. Huwag ka na maglaro ng ganyan ka. Bilisan mo ba? Hooray! Hep hep. Hooray. Hooray! Panalo! May 50 yung natalo. Pwede. Oo, ito lang. Sabi ko lakad. Ay. Bad, bad. Bad. Hey. Sige na, paready mo na Okay. Set. Wala pa yung music. Ken, huwag kang humawak kay Ken, huwag kayong mag-awak sa isa't isa, Ken. Sige na yan. Kita pa ko. Huwag hawakin. Huwag humawak. Out na pag mag- Okay, ready. Green. Ah! Green. Red. Red. Green. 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 Red. Red. Green. Green. Dapat na tatlo din. Tatlong kulay. Tatlong kulay. Mas maganda. Green. Ito! Ito! Blue. Ito. Orange. Orange. Sige, orange. Tatlo na. Go. Green. Huwag hawak. Orange. Green. Orange. Green. Red. Ito. Tatay. Ilagay niyo yung hand niya sa likod niya para hindi magawa. Sabi mo, O, nagsabi ako ng green, pero orange ka agad. Lipat kayo agad dapat. Bilis ah! Gusto ko rinig kasi! Ito rin. Ah, mag-mic ka daw yan. Mic na, mic. Di daw narinig. Red. Green. Orange. Green. Red. Green. Red. Red. Orange. Bawal! Di ba dito tayo? Dapat tagalog. Oh, Talon dapat. talon na. Alam mo, pag sinabi ko dito doon, talon dapat. Balik.